yid-kent ɣer srid akini n wass akini ara d-nawi akka ɣef ssaɛtin u ṛebɛa, srid akini di Tizi Uzzu, mbeɛd imi nwala kra isallen ttɣawalen i icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. La JSK anda le conseil d'administration ixdem une assemblée générale ass-akini, u yeffeɣ-d yiwen wulɣu anda ffɣent-d kra n les décisions, ur nebni ara fell-asent, nebna fell-asent. Nebna une décision ad d-teffeɣ i conseil d'administration, immobilise surtout, d nettat i yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK tura, mbeɛd xsarat akini i d-yellan acḥal aya akini. Donc, iban ad d-yili kra, mais akka yella-d tura. Lmuhim, nekni ad wen-id-nawi d acu i d-yellan, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ akkagi, aql-aɣ srid, u ad d-commentim ula d kunwi. Tamezwarut, donc, ad d-nawi ɣef le communiqué akken i d-iffɣen sɣur terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la société, la JSK, donc la société sportive, le conseil d'administration yennejmaɛen. Umbeɛd dayen yessawḍen, yeffeɣ-d belli Mass Weld Ɛli Lhadi, aselway n la JSK, dayen yettwakkes deg wemkan-is, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna le communiqué akini. Ma tebɣam ad t-id-twalim akka d akini, umbeɛd ad t-id-nɣer s ttfaṣil. Yenna-d belli Weld Ɛli Lhadi dayen ad yettixer deg wemkan-is. Deg wemkan-is ad d-yas wayeḍ iwumi qqaren, isem-is Weld Ɛli, donc Weld Ɛli dayen ad yuɣal d Ɛadel Budeǧǧa, d netta ara yeṭṭfen tarbaɛt la JSK, d aselway n la JSK, i t-yennumi le conseil d'administration. Weld Ɛli dayen ad yettixer di, même le conseil d'administration ad yettixer, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan dinna, nnan-ak lɛeḍwiya-ines ad truḥ. Ad nɣer mbeɛd le communiqué akini, wa t-id-nessefhem s teqbaylit, wa t-id-twalim s taɛrabt. Di tama-s, Ḥakim Meddan diɣenni yettwakkes deg wemkan-is, directeur général la JSK, ɛla ḥsab ulɣu i d-yeffɣen n Mobilis, yeqqar-d belli Mass Ḥakim Meddan yettwakkes deg wemkan-is directeur général, u le poste de directeur général ad t-kksen, ad yuɣal directeur sportif, directeur technique, neɣ kic ḥaǧa akkagi, ɛla ḥsab akken t-id-yenna wulɣu-yakini. Aṭas n leḥwayeǧ diɣen i t-id-yewwi wulɣu-yakini, i d-yeqqaren balak, donc, mačči balak, nnan diɣen ad ssalin yiwen wegraw neɣ meǧles ttewǧih, neɣ agraw uwelleh d uselmed, ttekwin, d umcarek akked l'investissement sportif. Wakini, c'est un conseil ad yili, ara d-yennulfun di la JSK. Donc, anda ad d-kkint akk les compétences iwalan, wid yebɣan diɣenni ad kkin deg-s. Taggara, wwin-d diɣenni, ulɣu-yakini yewwi-d ɣef leḥwayeǧ nniḍen i yeɛnan tarbaɛt n la JSK bac ad d-tuɣal ɣer ubrid lɛali, bac ad d-tuɣal akka ɣer les rails lɛali, akka i t-id-ketben fi sikkat al-alqab, anda ad d-ttawin les titres. Ɣef wayakini, donc, meǧles, le conseil d'administration, nnan-d belli ad d-gren tiɣri diɣenni i yimferrǧen bac ad ilin ɣer tama n terbaɛt n la JSK bac ad d-tuɣal ɣer ubrid lɛali. Donc, d D wakini, ad nwali le communiqué-yakini, amek i t-id-wwin, ad t-id-nessefhem s taɛrabt i d-yettwakteb, ad t-id-nwali d acu i d-yenna exactement le communiqué-yakini. Di lmezwir akka i d-nnan dakini, tenna-d, tettxebbir tkebbanit tanadalt, kif s-qqaren diɣen, l'asum, c'est-à-dire les actionnaires n la JSK, tettxebbir tawacult n ddabex belli, akked diɣen les supporters n la JSK, belli à partir n wass-agi 3 février 2026, mbeɛd imi yennejmaɛ le conseil d'administration, ssulin deg wemkan n uselway, donc, n la JSK, Mass Ɛadel Boudja, c'est un cadre supérieur di ccarika n Mobilis, بالشركة, donc إطار سامي بالشركة. Ur tura est-ce que ccarika la JSK neɣ Mobilis, mais normalement ad yili Mobilis, axaṭer le texte akk yeffeɣ-d s yisem Mobilis. Donc, d netta ara yeṭṭfen d aselway n la JSK deg wemkan n Mass Weld Ɛli Lhadi, anda dayen yettwakkes même di la participation, العضوية. Donc, il n'est plus membre du conseil d'administration de l'Assemblée générale. U diɣen nnan-d belli, akka tettwalim dakini, تم اتخاذ مجلس إدارة الفريق, donc imi nnejmaɛen akkagi, kra n les décisions nniḍen, ad tent-id-nwali, akka t-id-nnan dakini. Donc nnan-d belli dayen ifuk إنهاء المهام, neɣ ḥebsen lxedma n Mass Ḥakim Meddan, المدير العام, donc directeur général sportif tarbaɛt, wa ad d-yennulfu un autre poste iwumi semman directeur technique sportif. Donc, deg umkan n waya ara d-yili. Umbeɛd, bien sûr, nnan-d belli ad fetḥen tawwurt i les candidatures i umkan akini deg wussan i d-iteddun, anda umbeɛd ad xeyyren win ara yeṭṭfen amkan akini, suivant des règles, et cetera, le professionnalisme, et cetera, et cetera. Akken i d-nenna s taɛrabt dihina, مبادئ الشفافية، الاحترافية، التقييم بالنتائج, et cetera. C'est-à-dire, wid ara d-yawin les candidatures, ad d-fken d acu i xedmen, d acu les résultats-nsen, mačči awi-d kan placiḍ yiwen directeur sportif, ilaq ad yesɛu vraiment des résultats. C'est la deuxième fois ara d-teḍru yecba-d Rebbi di Lezzayer. Teḍra-d yiwen ubrid di la FAF, anda aselway n la FAF, teswiɛt-nni yecba-d Rebbi d Ɛmara, bac pour avoir un directeur technique national, i xedmen un appel à candidature. Bac kul yiwen ad iqeddem d acu yessen, d acu yesɛa, d acu yexdem, bac akkenni ad d-xeyyren un vrai directeur technique national. C'est la première fois i tt-xedmen deg winnat di la FAF. Mbeɛd, ur ẓriɣ ara amek i tfuk, est-ce que dɣa respectin exactement les règles-nni ilaq ara xedmen, ad d-xeyyren suivant les compétences, neɣ comme toujours, waki axir, d waki, d waki, ḥbib-nneɣ, et cetera, et cetera. Amek i ḍerrunt, c'est inévitable, les sociétés, cwiya, anda le résultat, il importe peu, yeɛni, lḥaqiqa. lḥaqiqa. Mais on sait jamais, la JSK tura ad texdem akka, ad txeyyer, ama d lebɣi, mačči le poste-agi kan. Tous les postes ay bɣun ad xedmen yis-sen, ilaq ad xedmen un appel à candidature, anda kul yiwen ad iseyyi, ad d-ifek ma yessen kter n wayeḍ. Mačči ad d-tawiḍ yiwen, umbeɛd ur yessin ara amek ara iqabel timsal. Ad t-id-tawiḍ d tamusni, neɣ recommandé, neɣ kac ḥaǧa, umbeɛd ur ixeddem ara. Donc, d wagi d le problème i d-iḍerrun. Donc, akka wen-id-nniɣ diɣenni, yerna-d le communiqué-yakini, yenna-d belli ad d-yennulfu yiwen wegraw uweǧǧeh d uselmed, akk diɣenni d umɛiwen u d l'investissement sportif, إنشاء مجلس التوجيه، التكوين، الشراكة والاستثمار الرياضي. Nnan-d agraw-akini, nnan-ak d ajdid ara d-yennulfu, ad icudd ɣer le conseil d'administration, anda ad d-yawi les compétences sportives et de gestion izemren ad xedment, ad d-awint akka un plus i terbaɛt n la JSK. Bien sûr, c'est d ayen lɛali, mi ara t-xedmen, c'est une bonne chose. Voilà, donc, bac ad ssalin tarbaɛt, ad tali encore plus. Di taggara, diɣenni, nnan-d, akka d-tettwalim dakini, en plus n waya, nnan-ak takebbanit, donc, la JSK tebɣa ad texdem une autre dynamique bac ad telḥu ar zdat, u ad tuɣal ɣer les victoires i tettawi, akked diɣenni les titres i tettawi. Ɣef wayakini, rnan nnan-d belli tarbaɛt n la JSK, donc deg ulɣu-yakini, i taggara n ulɣu-yakini, nnan-d ad xedmen aṭas les actions nniḍen, u ssawlen-d i les supporters bac ad ilin ɣer tama n terbaɛt, u ṭṭalaben diɣenni ineɣmasen, les journalistes, bac akken ad xedmen ula d nutni un rôle, ad uraren un rôle deg wayakini, di wayak ara xedmen akka ar zdat. Donc, voilà, grosso modo, d acu i d-nnan deg winnat-agi, deg ulɣu-yakini neɣ le communiqué-yakini i d-yeffɣen ass-akini seddaw leɛnaya n Mobilis akked la JSK. D acu i twalam deg waya akkit? Ma tzemrem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu i twalam ɣef waya. Asawaḍ ɣur-wen ar 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tinim d acu i twalam i les décisions-agi i texdem, donc, la JSK, asawaḍ ɣur-wen. Donc, aṭas les pages akkit uqmen ass-akini, partagin ayen i d-yeffɣen akkagi sɣur la JSK. Donc, les commentaires, qwan les commentaires di ttawilat usiweḍ, neɣ kis qqaren, ayen yeɛnan surtout les réseaux sociaux icudden ɣer terbaɛt la JSK, les pages yettwassnen, bien sûr, yettabaɛen ayakini, aṭas les commentaires yellan, mačči d yiwen ad t-id-nawi, d acu, la wid yeṭṭalaben bac akken timsal ad lḥunt akken lɛali. Ur nettettu ara kan diɣenni, ur tettuɣ ara awal, balak ilaq ad t-id-awiɣ, d akken teẓram, d wid ixedmen d Weld Ɛli akked Ḥakim Meddan, yella wayeḍ wis tlata, wakini Karim Dudan, donc manager général, winna, llan wid i d-yennan wid netta ad iruḥ, ur neẓri ara anda t-id-ufan, llan wid, mais le communiqué ur d-yenna awal ɣef Karim Dudan, est-ce que ad yeqqim neɣ ad iruḥ, est-ce que ula d netta yesɛa la responsabilité deg wayen yeḍran neɣ xaṭi. Donc, pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen ɣef Karim Dudan. Donc, apparemment, il est maintenu, à moins que balak, pour ne pas décapiter akked terbaɛt, ur ttbeddil ara yiwet teswiɛt kullec, ad yili quand même un élément de l'ancienne équipe, ad ikemmel, soit ad ikemmel ayen ilaqen, soit ad iruḥ ula d netta, ad d-yas lweqt akkagi, ula d netta ad yettixer. Ad d-awin abɛaḍ nniḍen, ur neẓri ara. Pour le moment, isem n Karim Dudan ur d-yeddi ara i le communiqué, donc il est maintenu à son poste, ɛla ḥsab akken i tt-nefhem nekni, tura kul yiwen amek yefhem timsal. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ srid, d acu kan, ussan akkin ayseg ifuk le mercato, wwin-d kra tlata les joueurs, llan wid yebɣan ad ruḥen, Merɣem mazal, yeffeɣ-d wulɣu iḍelli belli ur ttruḥ ara, ur tserreḥ ara la JSK. Est-ce que tura imi dayen Weld Ɛli akked Meddan akked tbeddel akked la direction, est-ce que wiki i d-yusan tura ad serrḥen? Qqaren belli tella yiwet n terbaɛt yenigusi yid-s d tmurt akkin Fransa. Est-ce que yella-d waya? Est-ce que tserreḥ la JSK tura neɣ xaṭi? Tura les nouveaux responsables d nutni ara d-yilin. De toute façon, le mercato yettɣawal, donc mercato surtout ar berra, nekni dagini dayen normalement. Donc, voilà, ur neẓri ara diɣenni s'il y a des rapports ɣef le mercato yeǧǧan akkagi, est-ce que d lexsara-nni i d-texṣer terbaɛt n la JSK di Lmerruk i yessawḍen ar waya? Zimbabwe diɣenni, est-ce que ad yeqqim neɣ ad iruḥ? Ula d netta, lexsara ar tayeḍ, ur nezmir ara ad t-yenker yiwen, xas d lɛali-t, xas d Alalmani. Xas Allah ibarek ɛla kulli ḥal. Meɛna les résultats ulac, ala rrbeḥ. Les résultats di wara ulac. Lexsara ar tayeḍ, est-ce qu'il y a un problème de discipline? Est-ce que yettiki deg wayenni? Est-ce que yettiki lḥala-yakini? Wa Zimbabwe, est-ce que ad iruḥ neɣ ad yeqqim? Netta à la fin de la saison ara ifak le contrat-ines, yesɛa une option 6 mois nniḍen, ma yebɣa, donc ma bɣant diɣenni, ma tebɣa terbaɛt n la JSK, est-ce que à la fin de la saison akini ad iruḥ neɣ ad yeqqim? Tura ma yeqqim, ad ikemmel ɛla kulli ḥal, puisque le contrat-ines yetteddu alamma d la fin de la saison, donc le mois de juin. Mais ula d netta yettiki lḥala-yakini, la JSK il est éliminé en Coupe d'Algérie, zdat yiwet terbaɛt en deuxième division. Télimini, mačči télimini, tetteddu ad télimini la coupe, la compétition akini africaine, la Ligue des champions africains. Tetteddu, ulac lehdur, yeɛni ulac ṭṭmeɛ, surtout avec cette crise, ayen akkit, le départ des responsables, et cetera. Ur umineɣ ara belli ad d-tawi kra imi ara truḥ ad telɛeb anda nniḍen. U yetteddu-d le match contre l'Ahli le 7 akini, le 7 février akini. Est-ce que ad texdem kra la JSK? Terbeḥ, amek ara terbeḥ, mbeɛd mi terbeḥ, ad truḥ ar la Tanzanie, la Tanzanie ilaq ad terbeḥ, u ma terbeḥ-d ilaq tiyaḍ, ilaq ad xeṣrent bac ad tɛeddi nettat. Est-ce que leḥwayeǧ-akini, c'est vraiment compliqué, aql-aɣ yiwet lḥala, c'est compliqué. Acu awen-d-iniɣ. La wid i d-ikecmen dakini, wigad i d-ikecmen dakini, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-iketben dihna i le Top Chat, d acu les messages i walaɣ, drus les messages, drus les messages, voilà, Remḍan Sennan, i leɛnaya-k. Yenna-d,